Hunnau tang sungah nipi 23na. Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 14, a neu 25 pan 33 ciang. Mihon tampite in Jesu tawh a paikhawm laitakin amah kihei-in amaute kiangah, "Kei kiangah hong pai mi khempeuh in a nu le a pa, a zi le a tate, a sanggamte, tua tham loin ama nuntakna nangawn a muhdah kei leh ka nungzui suak zo lo ding hi. A singlamteh pua a ka nung hong zui lo peuhmah ka nungzui a suak zo kei ding hi. Bang hang hiam cih leh mi khat in innsangpi a lam nop leh a zawhzawh nading sum ka nei hiam ci-in a masa-in tu-in a sim phot lo kua om ahi hiam? Ahi kei leh a khuam a phut khit ciangin inn a zopzawh kei leh a mu mi khempeuh in, 'Hih pa in innsangpi lam dingin a kipat khit ciangin a zom zo kei hi,' ci-in amah a ko ding uh hi. Ahi kei leh kumpi khat in a dang kumpi khat tawh kido dingin a kuan khit ciangin 20000 tawh hong kuante 10000 tawh nang zo ding ahi hiam ci-in a masa-in tusukin a ngaihsun lo om ding ahi hiam? Amah a kingap kei leh a galpa a gamlapi a a om lai-in amah kiangah palai sawl ding a, kilem nadingin a thumsak ding hi. Tua mah bangin note lakah mi khatpeuh in a neihsa khempeuh a nusiat kei leh ka nungzui a suak zo kei ding hi." Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.